महिला नागरिक सुरक्षा मंच अतुम्पेन आरपू की मिका चपेकपon Langsoli eta longkar litang rupsing tisu abiso aphan apran armudet pen amethanga mata apran charmuthude Dilai rong marjong arong along satlang ki undu na tumaphan kar chula pen chithan chimo mamaya jai me kapaman pon Umaha rapati longri sarhabia mai pen patirpi pongsi ningkan isek ding pia mai ninia pharman artu kekang along ingsam jin pen pachun ponlong KSA Jaipong Silver Branch atum cepatirpi pon pen HS la pen HSLC sarlang ki undu na tumaphan karchu Borjan Development Committee pen swarlu angbong Dr. Kachipamandun ching abang phi Dr. Kadom tisupya phan karchu da Aprangsi birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe Pini aruni phaing ko ratrokarni mahila nagarik suraksa mench atum phirangkia maikangni Kedamtang ningkang surhinira great rock aningkan pen mahila nagarik suraksa mench asong amahang pathek pondet pen pining ningkang surhinira inkoira pho aningkan anang choksi arpu kachelar ponthu Lasu asong la anso sikapang tang ponthu japhan kachingki kachingwai padu ponpen mahila nagarik suraksa manch central committee mai phi dalimi teron pi dun mai phi basapi timung pi jilina ingling pi kongchun bang phi mina rong pi rapchun bang phi jilina bp marium hanse pi rina tok bp velening pp lapen pinang anabang phi atuma phan central committee along arpu bak ponthu Lapen halapu mahila nagarik suraksa manch district committee ke japon japhan maipi basapi katharpi dun maipi rina rongpipi jina phangchupi rinuka terangpi dipali inglengpi lapen kongchun bangpi radhika teronpi komola bp atumaphan district committee ke japon japhan ingwai ponsi mahila nagarik suraksa manch asong ke pangtang pon japhan arpu kachepek pon padu Lasila soar pukelar along abang niliphan pusita me central committee mate central pe niliphan arpunang bak ponsi nilimenang chithan ponpo nilimen ke sangpi dalimi teron pi lasipini labangso aishu along mate agenda long nilidom labangso ke klem ponji ining ke hang mate ke bor I ponji alama bang ke lakke kapa phihop karbiang long arlo ke do mate atop anu ke do Sarpu sarpi klim sumaratum kicharli atumaphan ansitami kipa phihub atumaphan awareness program kipi digital ining hangpon lapen ke nilitum puvoi phetsitami nonahot soarlo atumabang pinang an kachini dunde ason dolang mate kipa phihub duna son dolang lasila hai huya putha kapaching thurji phan sitami nilitum bor ipon po kusi ning bor ipon po lapen dudung thulang osomar soarlo atum osomar kachopat he mate uso kachopat he along Rong ruk ke do non illiterate di mane halapo lom gari motor ke lili malote medical kim lahai hui kabe pen oso chopat he pen api mate osomar pusama oso pusami akran ke damatum ta do ola lasi lahai hui akam kapaching thurponji pha nilitum labangso amohila ahin pen nilitum bor iponsi la anso se lahai hui medical kim lapen ki kiduke la osomar tuma phan kera ponji ning ke hangdo lasi la anso se labangso karbiang longar lo atok ano long nilitum un antame bor ipon po labangso lahai hui akam kapaching thurponji aphan lasi ako second agenda bang ke dam chupo lake nona hod adiana kai keso ki un e di keso ki un e lake dak inditum mane hem thiku balong pensi keso ke long pon ta ke ong lasi hem theku therai labang ke kachapang thirneng ji ta kenang sot ke dam tang along pusami dingu keso pen penang anatum akran ke dam ta du lapen ke keso ka chichar nang ta du lahai hui abu thak ta nilitum kapang thir phonji phan pura medical camp ki bg pen lapen ke entire team of medical doctor atum pen mate nurse atum pen nilitum puseta mi team cherab rapet pen labang so awareness ki pidam ji phan ta nilitum aihin mohila aihin pen nilitum kachisik pon ta du lapen ke bor ipon po lapen adum thu dolem nona hod adina kaidi kadu ka visita mi kichorli osumaratum e kangri kangrang ahormu kicho pen ke danglok api apol to maphan kache theng kache sa penang ana a situation arjudun long do lahai hui pusame nilitum la KSA atuma pen mati nilitum belek asong kum pen cher pet pen awareness ki pidam ji phanta nitum kache sik pondo la sinon ke bang jilang along nitum pinisi ke chenglang la simo second mati nitum adung thu a meeting ke do hoda bang ke nilitum pusitame ake haipi deputy commissioner ma'am nerola mema phan pusitame editum
nilitum ay hinpen memorandum pustami pidam pupusin nilitum ay hinpen jisiklo lasi aporta kaduri ajok nilihin pen presiden or pupen ahin pen mati nilihin pen lam ke than ponji ki pading pon o elo lasila ansin lam tekang ton la pen piniki ako do thulang mo hejong Borlang Fair Police Station e parlo langsoli ed havar bura terona rong amikar Kalitang Rupsing Diso Achor Kalitang Anjali Teron Pi aphan kedamtang aruni phai inkoira hini arni methanga hemalong han an kitun bom hot kupi ko son pen ne apena bang ing chin pen aphualong ki thenga jok Kalitang Anjali Teron Pi adimalong amat aprandam juilo lapen Kalitang Rupsing Diso ta hempen kat juilo la swalam ki aputhak Borlang Fair Police Station along an lam hoi pidamlo lapen rai kom sai kia tumpenta ridun lo bonta Kalitang Rupsing Diso aphan thekpon long le detlo bonda kedamtang aruni phai inkoira phoarni bura terona rongpen kilometer hini susi kahilo inglong alongsi Kalitang Rupsing Diso ki thitang abang arpum long ponlo lapen Kalitang Rupsing Diso abang arpum adung het along hemalong kachisilam ahili ebong long ponlo lapen Kalitang Rupsing Diso amethang amatsi apranchar mudet lo pusi ka honte padopon lo kedamtang aruni phai inkoira phoarni Kalitang Rupsing Diso abang arpum DMC chalong an ponsi postmortem asai claim ponsi sayarona tengpen claim ponsi Kalitang Rupsing Diso abang arpum ahema soratuma phan hodai ponthulo তা কেনেকা হৈছে দেখা নাই তো আমাৰতো তাতে ৰুবৰ বাগানত না তাতে মালিকবিলাক গৈছে দেখিছে আৰু কেনেকা তাতে নিয়ে গুলি মাৰিছে নেকি আমাৰ ল'ৰাটো কি নাম আছে দিছো ৰূপসিং টিছো অঁ মানে নাই দেখা নাই মাৰা মাৰি বি নহয় বুঢ়া তেৰণ গাঁও ক'ত হয় এইটো আছিলে আপোনাৰ ল'ৰাটো এই মাৰিছে নেকি দেখা নাই যে ছাৰ এই দেখা বুকুতে অঁ বোধহয় আজি আজি অঁ অঁ আৰু আপোনাৰ ৰূপসিং আমাৰ ল'ৰা আপোনাৰ নামটো কি এটা ছোৱালী দুইটা ছোৱালী দুটা না এতিয়াতো মানে দুইজনো আপোনাৰ বোৱাৰীও মৰিলে মৰিলে আৰু ল'ৰাও ল'ৰা মৰিলে বি মৰিলে ল'ৰা ছোৱালী কেইজন আছিলে তিনিজন ন অঁ ল'ৰা ল'ৰা এটা ছোৱালী দুইটা না Lakhain ko raisi Borjan Constituency dilai rong marjong arong risonim so teran pen chapatir pipongsi HSLC HS lapen graduation ki undun atuma phan archo pongsi chithan chimum amei pamanpon rong marjong risonim so teran mai phu bordili bepen kachephem phu pon ameyalong aluhia manpen Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang abarim EM long ki timung dilai bajar committee mai phu tu seswar terang dilai KSA head branch mai phu Abirta timung chunbang projen hanse lapen KARSA SGB GB lapen kaprek kithi kiding atung chitong do satlang ki undun atuma phan Karbia poho pen archo ponsi momentos ta pajarpon bangso jai me ki biponalong Nobin terang hin pen penang an ki charlia hin angdeng chepa undet pen kupi ko son ka chong vai pen ki charli ponang ji angdeng hai hui aputhak than ponlo loga charlia long ke ching si ke kep angdeng ka chepa unchot ki chok chi bangso long percentage ka chepa long nang ji aphan claim pon nang ji pu RD dok long alam thi than pon lapen Google along si kadu ka ve information dolaplo ladak pen si kadu ka ve alam ta long pon pu pusi than pa jermi pon HDP pen sarpin potiso Karbi Longri Abirta program labang so ajay net kibeng panabangkan itu beginning 2025 HSLC fadlan pen ke HSLC pen ke degree tumha pen ke post graduate tumha HSLC itu फिर bang organize nitum la rong sidak rong marjong dilai market dungo rong sigat finitum kajo pe rong sigat kita dogo desi bang great chok dolo penge itum la rong si an finitum la pangso felicitation program ke deng pen yes pe ni bang ni chohanga lalu pen itum la bangso organize ke lalu je iprang akan kacari ahin Famsi kacari dun thegi akan kibiti afai fi kon kacari kon thegi matric pass that pen pia line fi enjima higher secondary pass that pen pia line fi enjima graduate that pen pia line fi enjima lahi community chitan chimum la pen Nijang Karbiang long dongka mukam artuke kang pathwa klamalong umaha along rikido an chingrum si ningkani sek ding piamai padupondo labang so amai laki umaha rapatia long riarlo sarhabi amai long kripli angkang along si biponlo niphaing koi rapiar ni pen pangcheng pong si alang litumang bong aparman abang phu chingwai ponlo
La peningkoi rapo arnia bangki raramai pi padupongsi manpeng aluhi sarpo Karbi ricu longsing rong hangaphansi chupapon lo. Labangso ding pia mai lake hakko so cheng rong arak rengbong hom ricu akai hudarni pensi pathik pon lo. Labangso aron ke pawir pon pedia japhan umaharapati longri sarhabia mai atum aningkan wang setami ding pia mai padupon lo. La so long si long riarlo along ki claim ke dam nang ja son an chingki chethan pon lo. Labang so mai kachari pon along mai phu Jonro Singh Timung Kong Chun Bang Muniram Rong Hang atum pensi patirpi pon lo. Labang so mai along Karbi Hong Haria mai Karbi Rong Asara mai pendang lok ong dung kithi ding atum chetong du. Hamren pen rai kombi Karbi Longri Abirta. Maharapati along rilo dak pideng pia mai atumi pen pinian la pinira mai pirong la si ni dipansi dak manpeng aluhi pen tang si pinida dak ke la lo itun ke ha ku pen stame itun ke dak dingpi phanpi ku du itun ke ha bang su cheng pen dang lo itun bang richu aprang pen lo bang dak ring mohon bang ni pen si bang pinjong dang lo si itun tuar panang ji soy nang ji pu pen ke itun Roda kasut ke kari motor celengre tuwara susai de kasi supensi ang tun ang sinon puta itu kaso dengpi bang itu binang ko non bang ke holo tuwar ke holo non dulu ta mas ka ha supensi bang sinon ta itu ke temna ko bang ke kasi pinira so amai long stame nili puta kan ke dam tang stame itu dak horong bong stame ada itu krisi krihnia ni pen itu dak hang lo longri krini sarabi mai penalok habi penalok dong sarana tum hang lo sidak acar bosai itu kedam tang ni kan pelon dak hanthora pa malong li long samit itu hada habi bang longri chok tobong pen ting mai lo asi dak stamia soni bangke itu cepare bangke dak bangke mahalong li kusi itu hada pen jong bangke lalu lam clara bangke la hanthorong itu habi bangke itu hada kana purpen tumke haso masin pedam philo stabe alang tum bangke pedam ket stabe alang tum bangke lan thora pamlong itu habi bangke alang bangke itu ricu tum han pendang lo ana pendang lo tum han manpeng pipe ba karkanan so se mando alang bangke opla chudam bom kusi so se dumar tum ana purpen insai lo la pen ku habi ban tum hangsi hasut ke itu anam lenang pangsai nang kusi itu anam si pangsai lo amasi anam pangsai pen hasurani itu ceklorani hotlo amasi jukri phone kirko keplegan ke alang tum habi pisong kili habi kuna kolo inut alang ni bang pranam na kolo stambe itu hang tulo dak tarik pen hopen si hang tulo jurani pensi te nona bangke anam si manapek lang gopot la bangke la so along li bangke umhalong li lo pusi to so ni pete declare lo bangke kadok kave karbiang longarat lapen dak umharapati along ri kadok kave pini dak deng piamai ni tumke bilong na chitong duna phan lapen pherangkia bitung tum phan tanili umharapati longri sarhabia mai kongchun bang hin pen kardom pajelo kardom la sia hok lo pini ningarong lo nilitum umharapati longri sarhabia mai pen ke thik pon aningkan wang dan nitum bang so deng piamai bang ke nitum bi pon bom sitame adima klong bang nitum lar pon bom chuning ke dam tang bang ke karbirong supi number 1 pathua klam long sinili tum bi pon lo pining bang ke dak artu kang LP school mate artu kang sarhabia ro mai long si bi pon lo la si pini bang so amai long nitum misen pen chun pon lo la pen non iprang ke bang ye sita nili tum ke claim ponji ke dam ponji ke rok ke ranja phan towe taring inkora pli anu ve ni tum farman bang pu ingi pon lo la pen la dak ni tum ke mang pon ason ana bang ke towe ju pang thang delegates mate farman bang pu along ni tum chingki chingwai pon lo muning asengkan bang so ding pia mai ki bi ponya dim non amat ke thik pon pelang athema la so mai thedung penak la so hala ni tum pen ining ke hang bi dami pusta hadak bohakar cha kon ia tum do sitame sar habi aru mai la umharapati arlo krip lido la krip li long sila so ding pia mai ni kan wangta dam bompo la si muning ki bi thu ya bang ke la longri committee tum executive do po hala so long si pirai pon po KSE Silawar la pen jai pong pranchatum chepatur pi pongsi Silawar Raikom English School along HSLC la pen HS satlang ki unduna tuma phan karchu bangso jai mekalong aluhia man pen langhin VDC chairman Kiron Tokbi KSE Central Committee mai phu Samson Teron Raikom English School Principal Bidya Singh Timung Assam Garab Award kelong dun bang phu Binong Teron
Selavar KCS Unit Raju Ronghang lapen ki ongdung manpeng ki dotum chetong dong si bangsu ajai mekalong RDP dun. Phuluni pen sarhoning ti Karbi Longri Abirta. Bitum KSA Selabar Branch Committee pen seperti itu konsi ini ladak Selabar Hawarlo kedamtangan ikan tadi itu celana pelote itu persen itu dengan tanggal Sabtu baca coba sini kedamtangan bangkit itu mendak dalam so educational warmon bangkit itu kontak mate jumpa itu kan kami itu lah Karbi Longri Abirta mata si cerok tu itu hawar ini tu mendak selawar hawar dong tadi tapi piklang tu ini tu mata pen bang so tok lah mau cerok tok kami ini tu pun piklo masih mana bangkit kedamtangan Ay Congress dah saat ini tuh Selabar Branch pen itu cingwailo masih kebandelan ni pen itu adak Selabar pen jai pong hawar long break jam high school long semi itu lah biasa hin pen itu kami padu kunci kusini itu cakara itu laso mang pen masih itu cek nanti pun ini percuma itu dia adalah sistem next laso masa pun masih itu kota school long semi itu laso ke visit demi bangkit itu saya cakara itu Bangana na pini kasu. Lakhain ko Raisi Borjan Constituency angkang Koilajan Uding tiso aronga mekar longki tiso lapen ambika teron piatu masupi Dr. Kadom tisupi medical degree MBBS kacipa undun pen Borjan Constituency angkang pen kiching si soarlu angbong pen Dr. kacipa man thekapot Borjan Development Committee pen sodri chorong ahem anhumri damsi karchuta Borjan Development Committee Abidisar Philip Teron, Maipu Chris Rongphar, Chunbang Chandra Timung, Dunmai Phi Kalpana Tisupi, Lapen Horbong Kathar, Rap Chunbang Mongol Crew, Lapen Har Singh Tisu, Lapen Klembang Phi, Purnima Intipi, Babu Singnar, Lapen Vinut Teron Atum Pen Jalin Si Bangso Akar Chodam, Asai Bachunpon. Pini Abirta lansi kang tonlo kardom.